la branche. Cette branche pendante et gracile de saule, qui vibre parce que l'eau vibrante la frôle, ayant voulu sans doute écouter de plus près ce que dit le ruisseau dans son tumulte frais, se pencha d'une souple inflexion des tiges, un peu d'abord, puis trop, maladresse ou vertige. Et l'eau, par une feuille, en courant, la retint. Si bien qu'elle, à présent, dont c'était le destin, de vivre avec toujours le même geste calme, dans l'azur, d'une vie indolente de palme, elle doit s'agiter sans cesse, trembloter, sangloter quand il plaît à l'eau de sangloter, se secouer gaiement si l'eau devient rieuse, et s'épuiser en longs émois, la curieuse, qu'estime bien punie alors ses vertes sœurs, mais qui n'a nul regret des tranquilles douceurs, mais qui secrètement les raille et les méprise, mais qui se sent, malgré le courant qui la brise, et la folle, et malgré l'implacable ruisseau, qui ne lui fait jamais grâce d'un seul sursaut, heureuse d'être celle avec qui communique les flots, de savoir ce qu'il dit, elle unique.